Governu aprova projetu rezolusaun ba rekrutamentu membru PNTL foun iha tinan ne'e. Enkontru Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu rezolusaun governu nian ne'ebé aprezenta husi Ministru Interiór hodi define nesesidade rekrutamentu iha tinan 2025 ba Polísia Nasionál Timor-Leste no autorizasaun ba abertura konkursu públiku ba admisaun iha kursu formasaun ajente no kursu formasaun ofisiál. Medida ida-ne'e ho objetivu atu reforsa membru PNTL hodi garante kapasidade operasionál ne'ebé boot liu no prezensa polísia ne'ebé efisiente liu iha territóriu nasionál. Rekrutamentu ba ajente no ofisiál foun sira sei posivel atu rezolve problema atuál iha rekursu umanu, hadi'a nivel patrullamentu no vijilánsia nian, hodi reforsa seguransa públika. Rekrutamentu ne'e mós ho objetivu atu reforsa reprezentasaun PNTL nian, atu nune'e bele garante forsa polísia ida ne'ebé reprezenta liután iha diversidade nasionál. Tuir planu sei rekruta membru foun hamutuk na'in 500, iha ne'ebé na'in 400 sei tama iha kursu formasaun ajente no na'in 100 iha kursu formasaun ofisiál. Luciano Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.